Okay, good afternoon. This is the Shalom Aleichem program on May 2nd, 2021. איידער איך וועל אָנהייבן, וועל איך זאָגן אַ פּאָר ווערטער. Before I begin, I will say a few words. Welcome to the sixth annual commemoration of the Yortzeit of Shalom Aleichem, presented by the Yiddish Winkel. Shalom Aleichem wrote the original book that Fiddler on the Roof was based on. Shalom Aleichem was so loved by the Jewish people that when he died, over 100,000 people came to his funeral. And the Yiddish Winkel meets weekly, and we read and discuss and translate our wonderful Yiddish literature. The Winkel also supports our book fair and film festival, bringing Yiddish writers and films to our ERJCC. Since COVID, we have been meeting on Zoom. This has allowed people from all over the world to join us. A few years ago, Marilyn Hassett approached me and asked if it was true that in his will, Shalom Aleichem asked his readers not to mourn him on his yortzeit, but instead to read his writing. And so that is how we started this tradition. We want to thank Marilyn Hassett for her encouragement and help in this project. We also want to remember Frida Weiner, who was the mother of Yiddish in Houston, and to thank Susan Gantz, our teacher, who moved to Florida a few years ago. We also want to thank Minna Grauer and Moshe Wolfthal for preparing our weekly classes, and Michael Moore for doing Zoom for our classes and our Dritter Seder and for today's program. A herzlichen Dank to Minna Grauer and Michael Moore who prepared today's program. If you are interested in learning Yiddish, there is a Yiddish by Nacht class at Brith Shalom in the evening. There is also a Tuesday morning class on Zoom. Please let us know if you are interested. The Houston Winkel is especially excited about this wonderful program. And now I want to read you the epitaph, what is written on his tombstone. Da liegt a Yid a Posheter, geschrieben Yiddish Deutsch für Weiber, und für ein Proster Volk hat er gewesen a Humorist, a Schreiber, das ganze Leben ausgelacht, geschlagen mit der Welt Kapures. Die ganze Welt hat gut gemacht und er, oi weh, gewesen auf Zures. Und darf gedämmelt, wenn der Eulem hat gelacht, geklatscht und pfleg sich freien, hat er gekränkt, das, das weiß nur Gott, besod, oi, keine soll nicht sehen. Here lies a Jew, a plain man, who wrote in Yiddish for women and for the plain people was he, a humorist and a writer. He laughed all through his life. He fought the whole world, but all the world was the gainer, and he only the loser. And while the world was merry and saw him but gladness, poor man, he suffered on the quiet. God knows, but no one else did. Henrietta, unmute yourself. On May 17, 1916, the New York Times published the will of Sholem Rabinowitz, Sholem Aleichem, born 1859, 1916, who spent his last years in New York. The Times said it was described as a fine example of the traditional ethical will left in all ages by the great men of Israel. Here are the beginning and the end of its 10 paragraphs. Wherever I may die, let me be buried not among the rich and famous, but among plain Jewish people. the workers, the common folk, so that my tombstone may honor the simple graves around me, and the simple graves honor mine, even as the plain people honored their folk writer in his time. My last wish for my successors and my prayer to my children. Take good care of your mother. Beautify her old age. Sweeten her bitter life. Heal her broken heart. Do not weep for me. Sarah, On the contrary, my, I'm recording. Remember right. me with joy, Everything's and the turned main thing, I'm in room 226. live together in Come up peace. quickly. Bear no hatred for each other. Help one another in bad times. Think on occasion of other members of the family. Pity the poor, and when circumstances permit, pay my debts, if any. Children, bear with honor my hard-earned Jewish name, and may God in heaven sustain you ever. Amen. In addition to detailed instructions to family and friends in regard to burial arrangements and marking his yahrzeit, Sholem Aleichem told his friends and family to gather. Read my will and also select one of my stories, one of the very very ones, recite it in whatever language is most intelligible to you. Let my name be recalled with laughter, he said, or not at all. אויף מײַן קבֿר און דערנאָך דאָס גאַנצע יאָר און שפּעטער אַלע מאָל צום יאָרצײַט זאָל מײַן איבערגעבליבענער איינציקער זון, ווי אויך מײַנע איידעמס, אויב זיי וועלן, זאָגן נאָך מיר קדיש. און אויב זיי וועלן קיין חשק ניט האָבן, אָדער די צײַט וועט זיי ניט דערלויבן, אָדער עס וועט זײַן קעגן זייערע רעליגיעזע איבערצײַגונגען, קענען זיי יוצא זײַן נאָר דערמיט, וואָס זיי וועלן צונויפֿקלײַבן אַלע מיט די טעכטער מײַנע און מיט די אייניקלעך און מיט גלאַט גוטע פֿרײַנד און פֿאָרלייענען די דאָזיקע צוואה מײַנע און אויך אויסקלײַבן אַ מעשׂה פֿון מײַנע מעשׂהלעך, פֿון די סאַמע פֿריילעכע, און פֿאָרלייענען עס אין וואָסערער שפּראַך עס וועט פֿאַר זיי זײַן מער פֿאַרשטענדלעך. און לאָז מײַן נאָמען דערמאָנט ווערן פֿון זיי בעסער מיט אַ געלעכטער, איידער גאָרניט דערמאָנט ווערן. Today we are honoring his wish. מעשׂות פֿון ייִדישע קינדער, חנוכּה-געלט פֿון שלום עליכם. טרעפֿט קינדער, וואָסער יום־טובֿ. Can you cut it, please? Please cut it. Cut it, please. Please cut it. Cut the whole thing right now. My thing went dead. טרעפֿט קינדער, וואָסער יום־טובֿ איז דער בעסטער פֿון אַלע יום־טובֿים? חנוכּה. 8 טאָג כּסדר, נישט גיין אין חדר, עסן לאַטקעס מיט שמאַלץ, שפּילן אין דריידלעך און באַקומען פֿון אַלע זײַטן חנוכּה-געלט. נו, באַדאַרף מען נאָך אַ בעסערע יום־טובֿ? ווינטער, דרויסן איז קאַלט, דער פֿראָסט ברענט מיט סכנות, די פֿענצטער זײַנען פֿאַרקאָוועט, באַדעקט מיט שניי, צעמאָלט אויפֿן שענסטן אָרט און אין שטוב איז וואַרעם. מחיה נפֿשות, דאָס זילבערנע חנוכּה-לעמפּל שטייט צוגעגרייט נאָך פֿון בײַטאָג. דער טאַטע גייט אום איבער דער שטוב, די הענט אַרונטער און דאַוונט מעריבֿ. אויסגעשטאַנען שמונה־עשרה, נעמט ער אַרויס פֿון טישקעסטל אַ וואַקסן ליכטל דעם שמש, זאָגט עלינו און מאַכט צו אונדז, צו מיר און מײַן ברודער מאָטל, אויף לשון־קודש, אויף העברעיִש: איה שהוא נוטה שמים ועושה הארץ תנועה. איך און מײַן ברודער מאָטל פֿאַרשטייען ניט, וואָס ער מיינט, און מיר פֿרעגן אים. דער טאַטע באַווײַזט מיט דער האַנט אַהין, אין קיך אַרײַן. יאָ, יאָ, ועל כן נקווה לך, יאָ, נו, וואָס? אַ מעסער? אַ שערל? דאָס אייבערשטע פֿונעם שטויסל? יאָ, נו, פֿע, אמי, אמי, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. די מאַמע! רופֿט אַרײַן די מאַמע! לאָז זי גיין הערן בענטשן חנוכּה-ליכטעלעך. איך און מײַן ברודער מאָטל לאָזן זיך לויפֿן ביידע איינס איבערן אַנדערן. מאַמע, גיכער, חנוכּה-ליכטעלעך! אוי, אַ מכּה איז מיר! חנוכּה-ליכטעלעך, זאָגט די מאַמע און וואַרפֿט אַוועק אַלע אַרבעט אין קיך. מע האָט געקוילעט גענדז, מע פּרעגלט שמאַלץ, מע האָט געראָשטשענעט לאַטקעס, און זי לאָזט זיך לויפֿן אין שטוב אַרײַן, און נאָך איר ברײַנע די קעכין. אַ שװאַרצע ייִדענע מיט װאָנצעס, מיט אַ פֿעט פּנים און מיט תּמיד פֿעטע אױסגעשמירטע הענט. די מאַמע שטעלט זיך אַװעק אין אַ זײַט און מאַכט אַ פֿרום פּנים. און ברײַנע די קעכין בלײַבט שטײן בײַ דער טיר, ווישט די הענט אינעם קויטיקן פֿאַרטעך, טוט אַ שמיר מיט דער פֿעטער האַנט איבער דער נאָז, פֿון אונטער פֿון אונטן אַרויף און לאָזט איבער אַ שוואַרצן צייכן איבערן גאַנצן פּנים. מיר זײַנען שטאַרקער פֿון אײַזן, איך און מײַן ברודער מאָטל, אַז מיר האַלטן זיך אײַן און שיסן ניט אױס קײן געלעכטער. דער טאַטע גײט צו מיט אָנגעצונדענעם שמשׂ צום חנוכּה-לעמפּל, בײגט זיך אָן און מאַכט די ברכה מיטן באקאנטן ניגון ברוך אתה און לאזט אויס להבדיל נר של חנוכה. די מאמע ענטפערט מיט גרויס יראת שמים ברוך הוא וברוך שמו אמן, און בריינע שאקלט צו מיטן קאפ און מאכט בשעת מעשה אזעלכע פיסקעס אז איך און מיין ברודער מאטל האבן מורא א קוק טאן איינס אויף דאס אנדערע. הנרות הללו שאנו מדליקין, זינגט דער טאטע אונטער דער נאז, שפאצירט ארום הין און צוריק איבערן זאל, קוקט אויפן חנוכה לעמפל און זאגט און הערט גארניט אויף צו זאגן, מיר וואלטן וועלן עס זאל שוין האבן אן עק, א סוף, ער זאל זיך שוין נעמען צו דער קעשענע, צום בייטעלע, מיר ווינקען זיך איבער, שטופן אונטער איינס דאס אנדערע, מאטל, גיי צו, זאג אים חנוכה געלט. וואס עפעס איך זאל זאגן? חנוכּה-געלט. אַזוי? וואָרעם דו ביסט קלענער, באַדאַרפֿסט דו בעטן חנוכּה-געלט. טאָמער פֿאַרקערט, דו ביסט עלטער, באַדאַרפֿסט דו בעטן חנוכּה-געלט. דער טאַטע הערט גאַנץ גוט, אַז מיר רעדן פֿון חנוכּה-געלט, נאָר ער מאַכט זיך, ווי ער הערט ניט. שטיל, נישט געכאַפּט, גייט ער צו צום טישקעסטל און ציילט געלט. עס גייט אונדז איבער אַ קליין פֿרעסטל איבערן לײַב. עס ציטערן די הענט, עס קלאַפּט דאָס האַרץ. מיר קוקן אויף דער סטעליע, קראַצן זיך אונטער דער פּאה, מאַכן זיך כּלומרשט קאַלטבלוטיק, גלײַך ווי ניט אונדז מיינט מען. דער טאַטע טוט אַ הוסט. קינדער, קומט נאָר אַהער. האַ? וואָס איז? נאַט אײַך חנוכּה-געלט. באַקומען אונדזער חנוכּה-געלט, לאָזן מיר זיך גיין, איך און מײַן ברודער מאָטל, פֿריִער פּאַוואָליע, ווי די סטאַטיקעס, און נאָך דעם גיכער און גיכער, מיט אַ שפּרונג אונטער און מיט אַ טענצל, און ביז מיר קומען אין אונדזער חדרל אַרײַן, קאָנען מיר זיך ניט אײַנהאַלטן, קוליען זיך איבער דרײַ מאָל מיטן קאָפּ אַראָפּ, מיט די פֿיס אַרױף, שפּרינגען אױף אײן פֿוס און זינגען אונטער, ענגע בענגע סטופּע צענגע, אַרצע באַרצע, גאָלע שוואַרצע, אימעלע בימעלע, בייגעלע פייגעלע, האָפּ! און פֿאַר גרויס שׂימחה און התפּעלות גיבן מיר זיך אַליין צו צוויי פּעטש אין די באַקן. עס עפֿנט זיך די טיר און עס קומט אַרײַן דער פֿעטער בעניע. חבֿר פּלעצל, אײַך קומט חנוכּה-געלט. דער פֿעטער בעניע לייגט אַרײַן אין די הענט אין זשילעט-קעשענע, נעמט אַרויס צוויי זילבערנע גילדן און גיט אונדז חנוכּה-געלט. קיינער אין דער וועלט וועט ניט זאָגן, אַז דער טאַטע און דער פֿעטער בעניע זײַנען ברידער. דער טאַטע, אַ הויכער, אַ דאַרער, דער פֿעטער בעניע, אַ קורצער, אַ גראָבער. דער טאַטע, אַ שוואַרצער, דער פֿעטער בעניע, אַ געלער. דער טאַטע, אַ מרה-שחורהדיקער, אַ שווײַגער. דער פֿעטער בעניע, אַ פֿריילעכער, אַ רעדנער. טאָג מיט נאַכט, זומער און ווינטער, און דאָך אייגענע ברידער. דער טאַטע נעמט אַ גרויסן בויגן פּאַפּיר, צעבירעט אויף קעסטעלעך שוואַרצע און ווײַסע, הייסט אַרײַנטראָגן פֿון קיך קאַסוליעס שוואַרצע און ווײַסע, דאָס וועט זײַן אַ דאָמינאָ. די מאַמע איז אין קיך, פּרעגלט שמאַלץ און באַקט לאַטקעס. איך מיט מײַן ברודער מאָטל שפּילן אין דריידל, נס גדול היה שם, און דער טאַטע מיטן פֿעטער בעניען זעצן זיך אַוועק שפּילן אין דאָמינאָס. איין זאַך וועל איך דיך בעטן, בעניע, בלי הרטדה, בלי דריי, דאָס הייסט, אַ גאַנג זאָל זײַן אַ גאַנג, זאָגט דער טאַטע. אַ גאַנג איז אַ גאַנג, זאָגט דער פֿעטער בעניע און גייט אַ גאַנג. אַ גאַנג איז אַ גאַנג, זאָגט דער טאַטע און שלאָגט אָפּ דעם פֿעטער בעניעס אַ ציגל. אַ גאַנג איז אַ גאַנג, זאָגט דער פֿעטער בעניע און שלאָגט אָפּ דעם טאַטנס צוויי ציגלעך. וואָס ווײַטער ווײַטער לאָזן זיי זיך אַרײַן אין דאָס שפּיל, אַלץ טיפֿער קײַען בשעת מעשׂה די בערד, טרייסלען מיט די פֿיס אונטערן טיש. און זינגען שטילערהייט ביידע איין לידל. אוי, וואָס טוט מען, וואָס טוט מען, וואָס טוט מען? זינגט דער טאַטע מיט אַ ניגון פֿון דער גמרא און קײַט אײַן עק בערד. זאָל איך גיין אַהער, וועט ער גיין אַהין, וועל איך גיין אַהין, וועט ער גיין אַהער. באַדאַרף מען בעסער גיין אַזאַ מין גאַנג. אַזאַ מין גאַנג, העלפֿט אים אונטער דער פֿעטער בעניע מיטן זעלבן נושא. וואָס זשע באַדאַרף איך מורא האָבן, זינגט דער טאַטע ווײַטער, טאָמער שלאָגט ער מיר אויף יענץ ציגל, וועל איך בײַ אים צונעמען צוויי ציגלעך. אײַ, וואָס? טאָמער מיינט ער מיר שלאָגן דרײַ ציגלעך? דרײַ ציגלעך, דרײַ ציגלעך, דרײַ ציגלעך, העלפֿט אים אונטער דער פֿעטער בעניע. אוי, ביסטו אַ טיף, בעניע, אַ טיף אַ גרויסער, זינגט דער טאַטע און גייט אַ גאַנג. ביסט אַליין אַ טיפֿש, מײַן ברודער, און נאָך אַ גרעסערער, זינגט דער פֿעטער בעניע און גייט אַ גאַנג און פֿאַרכאַפּט זיך באַלד צוריק. פֿע, בעניע, מיר האָבן דאָך גערעדט, אַ גאַנג איז אַ גאַנג. זאָגט דער טאַטע שוין אָן אַ ניגון און כאַפּט דעם פֿעטער בעניע פֿאַר דער האַנט. אַ גוטער משל, זאָגט דער פֿעטער בעניע, כּל־זמן איך האַלט אין מיטן גאַנג, מעג איך מיר גיין וווּהין איך וויל. ניין, זאָגט דער טאַטע, אַ גאַנג איז פֿאַרפֿאַלן. מיר האָבן דאָך עפּעס געשמועסט, בעניע, בלי חטא, בעניע, ובלי דריי. חטא, זאָגט דער פֿעטער בעניע, וויפֿל מאָל מאַכט זיך, אַז דו האָסט חטא? איך? זאָגט דער טאַטע, אײַ, בעניע, דערפֿאַר האָב איך דאָך פֿײַנט מיט דיר צו שפּילן אין דאָמינאָ. ווען זשע ניט איך, זאָלסט מיר מיט מיר שפּילן. שוין, שוין, מע קריגט זיך שוין איבער אַ פֿאַסאָלקעלע, רופֿט זיך אָן די מאַמע און קומט אָן פֿון קיך מיט אַ פֿאַרפֿלאַמט פּנים, און נאָך איר בריינע מיט אַ גרויסן פּאַלאָמעסיק מיט הייסע לאַטקעס מיט שמאַלץ. פֿון די לאַטקעס זעצט אַ פּאַרע. אַלע לאָזן זיך צום טיש. איך און מײַן ברודער מאָטל, וואָס האָבן זיך פֿריִער אַ ביסל געקריגט, געריסן ווי די קעץ, בעטן זיך גיך איבער, ווערן שלום און זעצן זיך צו די לאַטקעס מיט גרויס כּוונה. בײַ נאַכט אויפֿן געלעגער ליג איך און טראַכט, וויפֿל קאָן זיך אַ שטייגער בײַ מיר צונויפֿקלײַבן, אַז אַלע פֿעטערס מיט אַלע מומעס מיט אַלע קרובֿים וועלן מיר געבן חנוכּה-געלט? מאָטל, דו שלאָפֿסט? יאָ, וואָס איז דען? וויפֿל מיינסטו וועט אונדז געבן דער פֿעטער משה-אַהרן חנוכּה-געלט? פֿון וואַנען זאָל איך וויסן? איך בין דען אַ נביא? אין אַ מינוט אַרום. מאָטל, דו שלאָפֿסט? יאָ, וואָס איז דען? עמעצער האָט אַזוי פֿיל פֿעטערס מיט אַזוי פֿיל מומעס ווי מיר? אָדער יאָ, אָדער ניין? אין אַ מינוט אַרום. אין אַ מינוט אַרום. מאָטל, דו שלאָפֿסט? יאָ, וואָס איז דען? ווי באַלד דו שלאָפֿסט, הײַנט ווי אַזוי רעדסטו מיט מיר? דו פֿרעגסט דאָך מיך. מוז איך דיר ענטפֿערן? אין 3 מינוט אַרום? מאָטל, דו שלאָפֿסט. מאָטל כראָפּעט, כאָרכלט, פֿײַפֿט מיט דער נאָז, און איך זעץ מיך אויף מײַן בעטל, נעם אַרויס מײַן קערבל, גלעט דאָס, באַטראַכט דאָס. דאַכט זיך וואָס, טראַכט איך מיר, אַ שטיקל פּאַפּיר, און וואָס קאָן מען דערפֿאַר ניט קויפֿן? צאַצקעס, מעסערלעך, שטעקלעך, בײַטלעך, ניס און קאָנפֿעקטן און ראָזשינקעס און באָקסערן און וואָס ניט? איך באַהאַלט דאָס קערבל צו קאָפּנס אונטערן קישן און לייען אָפּ קרישמע. קומט אַרײַן בריינע פֿון קיך מיט אַ פֿולן פּאַלומעסיק מיט קערבלעך. בריינע גייט ניט, נאָר זי שוועבט אין דער לופֿטן. זינגט הנרות הללו שאנו מדליקין, און מאָטל שלינגט קערבלעך ווי האַלעשקעס. מאָטל! שריי איך מיט אַלע כּוחות. גאָט איז מיט דיר, מאָטל! וואָס טוסטו? קערבלעך? איך כאַפּ זיך אויף און שפּײַ אויס 3 מאָל פּטו, טו, טו, אַ חלום! און ווער אַנטשלאָפֿן? אויף מאָרגן אין דער פֿרי אָפּגעדאַוונט און איבערגעביסן, טוט אונדז אָן די מאַמע אין קעצענע טולופּלעך, וויקלט אונדז אײַן אין גרויסע וואַרעמע שאַלן, און מיר לאָזן זיך גיין נאָך חנוכּה-געלט, פֿריִער פֿון אַלעמען געוויינטלעך, צום פֿעטער משה אַהרן. דער פֿעטער משה אַהרן איז אַ ייִד נישט קיין געזונטער, האָט צו טאָן שטענדיק מיטן מאָגן. ווען מע קומט, טרעפֿט מען אים נעבן האַנטפֿאַס, ווישן זיך די הענט און זאָגן אשר יצר. אַ גוט מאָרגן, פֿעטער משה אַהרן! שיסן מיר אויס ביידע מיטאַמאָל, איך און מײַן ברודער מאָטל, און עס קומט אַנטקעגן די מומע פּעסל, אַ ייִדענע, אַ קלייניטשקע, איין אויג אַ שוואַרץ, דאָס אַנדערע אַ ווײַס, דאָס הייסט, איין ברעם אַ שוואַרצע, די אַנדערע אַ ווײַסע. די מומע פּעסל טוט אונדז אויס די טולופּלעך, וויקלט אונדז אויס פֿון די שאַלן און שנײַדט אונדז אויס די נעזער אין איר פֿאַרטעך. שנײַדט אויס, זאָגט די מאַמע פּעסל, מומע פּעסל. גוט, גוט, שנײַדט אויס, זשאַלעוועט ניט, נאָך, נאָך, אָט אַזוי. און דער פֿעטער משה אַהרן אין אַן אַלט קעצן כאַלאַטל מיט אַ וואַטעווער יאַרמלקע אויפֿן קאָפּ, מיט וואַטע אין די אויערן און מיט אויסגעקראָכענע וואָנצעס, שטייט בײַם האַנטפֿאַס, ווישט זיך די הענט, קנייטשט מיטן פּנים, פּינטלט מיט די אויגן און קוועטשט נקבֿים, נקבֿים, חללים, חללים. איך און מײַן ברודער מאָטל זיצן אין געהאַקטע וווּנדן. עס פֿאַלט אויף אונדז אָן אַ פּחד, אַ קעלט אַלע מאָל ווען מיר קומען אַהער. די מומע פּעסל זעצט זיך אַוועק אַקעגן אונדז צום עקזאַמענען. וואָס מאַכט דער טאַטע? גאָרניט. וואָס מאַכט די מאַמע? גאָרניט. געקוילט גאַנץ? געקוילט. געפּרעגלט שמאַלץ? געפּרעגלט. געבאַקן לאַטקעס? געבאַקן. דער פֿעטער בעניע געווען? געווען. געשפּילט דאָמינעס? געשפּילט. און אַזוי ווײַטער. די מומע פּעסל שנײַדט אונדז אויס די נעזער נאָך אַ מאָל און רופֿט זיך אָן צום פֿעטער משה-אַהרן. משה-אַהרן, ווען מע דאַרף זיי עפּעס געבן חנוכּה-געלט. דער פֿעטער משה-אַהרן הערט ניט, ער ווישט זיך די הענט און לאָזט אויס מיט אַ קוועטש. ומפלילת אויס. די מומע פּעסל פֿוילט זיך ניט דערמאָנען אים נאָך אַ מאָל. משה-אַהרן, די קינדער חנוכּה-געלט. וואָס? מאַכט דער פֿעטער משה-אַהרן און לייגט איבער די וואַטע פֿון איין אויער אינעם אַנדערן. די קינדער חנוכּה-געלט! שרײַט אויס די מומע פּעסל אים גלײַך אין אויער אַרײַן. אוי, דער בויך, דער בויך! מאַכט דער פֿעטער משה-אַהרן און כאַפּט זיך מיט ביידע הענט בײַם בויך. חנוכּה-געלט ווילט איר, האַ? אויסגעבן, צעטרענצלען, המ? וויפֿל האָט אײַך געגעבן דער טאַטע אײַערע חנוכּה-געלט, האַ? אָ, מיר אַ קערבל, זאָגט איך, און אים אַ האַלדז. אַ קערבל! האַ? מע באַלעוועט קינדער, מע מאַכט פֿון זיי אַ תּל. וואָס וועסטו טאָן מיטן קערבל, האַ? צעבײַטן, האַ? זאָלסט דאָס ניט צעבײַטן. ניט צעבײַטן, יאָ צעבײַטן, וואָס גייט דאָס דיך אָן? מישט זיך אַרײַן די מומע פּעסל. גיב זיי אָפּ זייערס און לאָזן זיי גייען געזונטערהייט. דער פֿעטער משה-אַהרן גייט אַוועק צו זיך אין חדר, שאַרעוועט מיט די שקראַבעס, זאָגט אין אַלע טישקעסטלעך מיט אַלע שופֿלאָדלעך, קראַצט אויס פֿון דאָרטן עטלעכע מטבעות און רעדט צו זיך אַליין, מע פֿירט איבער קינדער, מע מאַכט פֿון זיי אַ תּל, אַ תּל-עולם. און ער רוקט אונדז אַרײַן אין האַנט אַרײַן עטלעכע האַרטע מטבעות. די מומע פּעסל שנײַדט אונדז אױס די נעזער נאָך אַ מאָל, דאָס לעצטע מאָל, טוט אונדז אָן די טולופּלעך, װיקלט אונדז אײַן אין די גרױסע װאַרעמע שאַלן, און מיר גײען װײַטער. אונדזער צווייטע סטאַנציע אויף נעמען חנוכּה-געלט איז דער פֿעטער איטשע מיט דער מומע דבֿורה, די, וואָס דער טאַטע מיט דער מאַמע זײַנען מיט זיי ברוגז שוין פֿון כּמה וכּמה יאָרן. פֿאַר וואָס זיי זײַנען ברוגז, דאָס ווייסן מיר ניט. מיר ווייסן נאָר, אַז דער טאַטע און דער פֿעטער איטשע, לײַבלעכע ברידער, רעדן ניט צווישן זיך קיין מאָל ניט, כאָטש זיי דאַוונען ביידע אין איין שול און זיצן ביידע אויף איין באַנק, אַ שטאָט לעבן אַ שטאָט, אַ סטענדער מיט אַ סטענדער. פֿון דעסטוועגן, איינס צום אַנדערן געהערט זיך ניט אָן. אַז עס קומט אַ שׂימחה, בײַ אונדז אָדער בײַם פֿעטער איטשען, אַ מזל-טובֿ, אַ בן-זכר, אַ ברית, אַ פּדיון-הבן, אַ בר-מיצװה, אַ קנס-מאָל, אַ פֿאָרשפּילן, אַן אָפּרופֿנס, אַ חתונה אָדער אַ גט, קומט מען אײנס צום אַנדערן, מע באַזעצט זיך אױבנאָן, מע שענקט דרשה-געשאַנק, מי-שברך-געלט, און מע טאַנצט מיט אַלע מחותּנים אין קאָן. אַ גוט מאָרגן אײַך, פֿעטער איטשע! אַ גוט מאָרגן אײַך, מומע דבֿורה! שיסן מיר אױס בײדע מיט אַ מאָל, איך און מײַן ברודער מאָטל, און מע נעמט אונדז אױף פֿאַר זײער אָנגעלײגטע געסט. איר מיינט דאָך ניט די הגדה, איר מיינט דאָך די פֿאַלערטשיקעס! מאַכט צו אונדז דער פֿעטער איטשע, קנײַפּט אונדז אין די בעקלעך, עפֿנט אױף דאָס בײַטעלע און גיט אונדז חנוכּה-געלט. מיר, אַ װײַסן זילבערנעם צװאַנציקער, און מײַן ברודער מאָטלען אַ װײַסן זילבערנעם צװאַנציקער, און מיר גײען אַװעק פֿון דאָרטן צום פֿעטער בײניש. ס'איז דאָרט אַ פֿולע שטוב מיט קינדער, האַלב נאַקעטע, פֿאַרשמירטע, פֿאַרמאָזשעטע, נישט קיין צעוואַשענע, תּמיד צעשלאָגענע, שטענדיק צעדראַפּעטע, אָפֿט מאָל צעבלוטיקטע, מיט סימנים אונטער די אויגן. דער וויינט און דער לאַכט, דער זינגט און דער קוויטשעט, דער הוקעט און דער פֿײַפֿט, דער האָט אָנגעטאָן דעם טאַטנס קאַפּאָטע מיט פֿאַרקאַטשעטע אַרבל, און דער פֿאָרט רײַטנדיק אויף אַ בעזעם, דער טרינקט מילך פֿון אַ קריגל, דער קנאַקט ניסלעך, דער טראָגט זיך אַרום מיט אַ קעפּל פֿון אַ הערינג, און דער סמאָטשקעט אַ קאָנפֿעקטל, און פֿונעם גלעזל רינען בײַ אים צוויי קליינע ריטשקעלעך גלײַך אין מויל אַרײַן. די מומע יענטע איז שטאַרקער פֿון אײַזן, אַז זי האַלט אויס פֿון דער דאָזיקער קאָמאַנדע. זי שילט זי, זי קנײַפּט זי, רײַסט אויס שטיקער פֿלייש, זי קלײַבט נישט איבער. ווער עס כאַפּט זיך אונטער דער האַנט, דער באַקומט אַ זעץ, אַ טראַסק, אַ בוכניצע אין זײַט אַרײַן. אַ פּאַטש איז דאָרט אַ וואָכנדיקער גאַנג. וואַגן זאָלסטו זיך, די כּפּרה זאָלסטו זײַן, פֿאַרכאַפּט זאָלסטו ווערן. דאָס איז פֿון די קליינע קללות. דאָרט קענט איר הערן קדחות און כאָליערע און אַ מיתה משונה, און דווקא אין גוטן מוט, פּונקט ווי איר זאָגט אַ גוט שבת. שטיל ווען בשעת דער פֿעטער בייניש קומט צו גיין. נאָר מחמת דער פֿעטער בייניש איז אַ פֿאַרנומענער מענטש, זיצט אַ גאַנצן טאָג אין קלייט און קומט אַהיים נאָר אויף אַ מינוט אָפּרוען, דערפֿאַר איז בײַ זיי דערפֿאַר איז בײַ זיי אין שטוב דער אמתער גיהנום. אַרײַנגעקומען, האָבן מיר געטראָפֿן עזריאלקע דעם מיטלסטן פֿאָרן רײַטנדיק אויף געצן אויפֿן עלטערן, און פֿרויקע מיט מענדעלע, צוויי נאָך האָבן אונטערגעשמיסן געצן, איינער מיט אַן אַרבל פֿון אַ וואַטעווע לייבל און דער אַנדערער מיט אַ טאָוול פֿון אַ סידור, אַ חומש אָדער אַ ספֿר. חיימל, אַ מיטלסטער צווישן פֿרויקן און מענדעלע, האָט דערכאַפּט אַ גערגל פֿון אַ געקוילעטע גאַנדז, האָט דאָס אָנגעבלאָזן מיט אַלע זײַנע לעצטע כּוחות, ער איז אַזש געװאָרן ברױן און בלױ, און ס'איז אים געראָטן אַרױסגעקומען פֿון דעם אַ מין משונה קול, װי פֿון, להבֿדיל, אַ חזיר, בשעת מע שעכט אים און ער קװיטשעט. זײַנװעלע, איך װײס נישט, צי אַן עלטערער, צי אַ קלענערער, האָט אָפּגעגעבן קאָנצערט אױף אַ. און דװידל, אַ קלײנער פֿון אַ יאָר פֿיר, האָט אָנגעטאָן די שטיװעלעך אױף די הענט און האָט צוגעקלאַפּט מיט זײ צום טאַקט. סענדערל האָט געטראָגן אַ קעצל אין האַנט פֿאַרן גערגל. דאָס קעצל האָט אַרױסגעשטעלט דאָס צינגעלע, פֿאַרמאַכט די אײגעלעך, אױסגעצױגן די פֿיסעלעך, ווי איינער רעדט. אט אזוי ווי איר זעהט ווערט מען דא פארשווארצט, מען מוטשעט, מען מוטשעט. אסתר'ל דאס עלטערע מיידל האט געוואלט אויסקעמען חזקי'ס דאס קלענערע מיידל איר פארפלעכטן א צעפל. נאָר מחמת חזקי, מחמת חזקיס האָר זענען זייער געגרייזלט און שוין, שוין לאַנג נישט, לאָזט זי זיך נישט, וויינט זי און כאַפּט פּעטש. שטילער פֿון אַלע איז אַ קליין ייִנגעלע מיט קרומע אויסגעבויגענע פֿיסלעך און מיט אַן אונטערגעשטעקטע העמדעלע. איין חסרון, וואָס וווּ ער שטעלט זיך אַנידער, דאָרט לאָזט ער אַ סימן. דאָס אַלצדינג שטערט אָבער נישט מומע יענטע, זי זאָל זיך זיצן גאַנץ רואיק בײַם טיש מיט צוויי נפֿשות, איינס בײַ דער ברוסט און דאָס אַנדערע אויפֿן שויס, און טרינקט ציקאָריע. מיר זאָל זײַן פֿאַר זײַן ביינדעלע, זאָגט זי און טוליעט צו מיט גרויס ליבשאַפֿט דאָס זייגנדיק צום האַרצן און דערלאַנגט בשעת מעשׂה טאַקע אַ שטורך דעם עלטערן, וואָס איז אויפֿן שויס. ווי דו עסט, עסן זאָלן דיר די ווערים. אסתּרל, רחיצה, חזקיה, וווּ זײַט איר ערגעץ אין אַל די שוואַרצע יאָר? נעם, וויש אים אָפּ דאָס נעזל, גיכער, וואַש מיר אויס אַ שאָל, איך דאַרף טרינקען אָן אַ שאָל? דערלאַנג אים אַ סטוסאַק, ער זאָל זיך דרײַ מאָל איבערקערן. האַרץ מײַנס, נשמה מײַנע, טרייסט מײַנע. דאָס מויל מאַכט זיך גאָרנישט צו, אַ גאַנץ פֿרימאָרגן, מע עסט נאָר מע עסט, פֿאַרכאַפּט זאָלט איר ווערן. דערזען מיך מיט מײַן ברודער מאָטלען, האָבן זיך חבֿרה אַ לאָז געטאָן אַקעגן און מ'איז אונדז באַפֿאַלן, ווי די היישעריקן, דער אויף די הענט, דער אויף די פֿיס, דער אויפֿן קאָפּ. חיימל האָט אָנגעבלאָזן דאָס גערגעלע פֿון דער געקוילעטער גאַנדז גלײַך מיר אין אויער אַרײַן, און דודל האָט מיך אַרומגעכאַפּט מיט ביידע שטיוועלעך. פּיניעלע מיטן אונטערגעשטעקטן העמדל האָט זיך אָנגעטשעפּעט מיר אין אַ פֿוס, אַרומגערינגלט אים ווי אַ שלענגל, און אַ מישמאַש פֿון פֿאַרשידענע קולות האָט אונדז גערונצלט, פֿאַרטוקעט די אויערן. אויף די ציינדעלעך זאָגט און שרײַ. יאָ. יאָ, יאָ, טויב קאָן מען ווערן, פֿאַרלעגן זאָל דאָס אײַך, שדים, ניט קיין קינדער, ברענען די נשמה אײַערע. די מומע יענטע שרײַט און די קינדער שרײַען, אַלע שרײַען. פּלוצעם קומט אָן דער פֿעטער בײניש מיטן טלית ותּפֿילין, אַ פּנים פֿון בית-המדרש. אין איין אויגנבליק ווערט שאַ שטיל און די גאַנצע כאַליאַסטרע ווערט פֿאַרשוווּנדן. אַ גוט מאָרגן אײַך, פֿעטער בײניש, שיסן מיר אויס, איך און מײַן ברודער מאָטל. וואָס טוט איר דאָ, שקצים? אַוודאי נאָך חנוכּה-געלט, מאַכט דער פֿעטער בײניש און נעמט אַרויס און שענקט אונדז צו זילבערנע גבינות. די כאַליאַסטרע קינדער קוקן אַרויס פֿון די ווינקעלעך, ווי די פֿאַראַדקאַנטעס גלאַנצן אויף אונדז מיט די אייגלעך, ווי די מײַזלעך, ווינקען עפּעס צו אונדז, באַווײַזן עפּעס מיט די פֿינגערלעך, מאַכט בשעת-מעשׂה משוגענע תּנועות, ווילן אונדז אַ פּנים צעלאַכן. קוים, קוים וואָס מיר האַלטן זיך אײַן און מיר אַנטלויפֿן פֿונעם דאָזיקן גיהנום. מיר גייען ווײַטער נאָך חנוכּה-געלט צו אונדזער שוועסטער איידל. איידל איז פֿון קינדווײַז אויף געווען אַ פֿאַרוויינטע נשמה. איבער אַ מינדסטער נאַרישקייט פֿלעג זי זיך צעוויינען. פֿאַרגיסן טרערן אויף אייגענע און אויף פֿרעמדע צרות. נאָר פֿון זינט זי איז געוואָרן אַ כּלה פֿאַר שלום-זיידלען האָט זי נישט אויפֿגעהערט צו וויינען. אפֿשר מיינט איר דערפֿאַר, ווײַל ס'איז איר ניט געפֿעלן דער חתן חלילה, זי האָט אים דערגעקענט, וואָס ער זאָל איר ניט געפֿעלן, גלאַט אַזוי אַ כּלה פֿאַר דער חתונה באַדאַרף וויינען, אַז די שנײַדערס האָבן איר געבראַכט אָנמעסטן די חתונה-מלבושים, האָט זי זיך צעוויינט אויף גאַנצער נאַכט. שפּעטער צום פֿאָרשפּיל, אַז אירע חבֿרטעס זײַנען זיך צונויפֿגעקומען טאַנצן, איז זי אַלע מאָל אַוועקגעלאָפֿן צו זיך איר אַלקער אַ ביסל אויסוויינען זיך אין די קישנס. דער טאָג פֿון דער חופּה שמועסט מען ניט, דעמאָלט איז געווען איר טאָג, זי האָט גאָרניט אויפֿגעהערט צו וויינען, נאָר די רעכטע חתונה איז געווען צום באַדעקנס, בשעת מנשה פֿינגערלעך קלעזמער האָט זי גענומען באַזעצן, און ר' ברוך בדחן איז אַרויף אויפֿן טיש, צונויפֿגעלייגט די הענט אויפֿן בויך, אַראָפּגעלאָזט דער קאָפּ, ווי בשעת מע באַוויינט אַ טויטן, און האָט אָנגעהויבן מיטן שיינעם טרויעריקן ניגון, וואָס קאָן נעמען אַ שטיין בזך-הלשון, כּלה לעבן, כּלה לעבן, וויין זשע וויין, דײַנע טרערן האָבן אַצינד דעם זיבעטן חן, וואָרעם דו טוסט דאָך איצט פֿאַרן בית-דין של-מעלה שטיין. אָט באַלד וועסטו, מיידל, צו דער חופּה גיין, באַדאַרף מען געבן, באַדאַרף מען געבן, באַדאַרף אַ פֿאַרשטיין, אַז דאָס לעבן איז ביטער אַזוי ווי כריין, אַז אַ מענטש איז ניט פֿון אײַזן און ניט פֿון שטיין, אַ בשר-ודם פֿון הויט און ביין, אַז מע טוט די ראשים איז גיהנום שמײַסן זייער ניט שיין, און זיי טוען וויינען און יאָמערן און שרײַען אויף די ציין. לכן באַדאַרפֿסטו תּשובֿה טאָן, זיך האַלטן זייער קליין, אויסגיין פֿון טרערן און פֿון געוויין, און אַזוי ווײַטער אָן אַן עק. אַלע ווײַבער, אייגענע און פֿרעמדע, וואָס זענען געשטאַנען דערבײַ, געהאָלפֿן צעפֿלעכטן דער כּלה אירע שיינע גרויסע צעפּ, האָבן געמאַכט משונה מאָדנע פּיסקעס, געשנײַצט די נעזער, געווישט די אויגן, און איידל, נעבעך, האָט אַזוי געיאָמערט, אַזוי געכליפּעט, אַז זי האָט געחלשט דרײַ מאָל. מע האָט זי קוים מיט צרות אויפֿגעמינטערט. נאָר אויף וויפֿיל אונדזער שוועסטער איידל איז געווען אַן אומעטיקע זאַך, איז אונדזער שוואָגער שלום-זיידל געווען אַ פֿריילעכער יונג, אַ לעבעדיקער, אַ קאַטאָוועס-טרײַבער, אַ פֿאַרשלעפּטע קרענק און, לאָז ער מיר מוחל זײַן, אַן אײַנגעגעסענע בריה. דהײַנו, ער פֿלעגט ליב האָבן דערקוטשען, שנעלן זיך, דערלאַנגען יעדעם אַ שנעל, גלײַך אין שפּיץ נאָז אָדער אין עק אויער. דאָס איז געווען בײַ אים דאָס חיות. ניט איין מאָל פֿלעגן מיר אַרומגיין, איך און מײַן ברודער מאָטל,. מיט אָנגעשוואָלענע אויערן. מיר האָבן זיך ממש מחיה געווען, אַז מיר האָבן דערהערט, אַז דאָס פּאָרפֿאָלק גייט אַראָפּ פֿון קעסט. דעם טאָג, וואָס זיי האָבן זיך באַדאַרפֿט איבערקלײַבן פֿון אונדז אויף אייגענער קעסט, איז בײַ אונדז אין שטוב געווען חורבן־המקדש. איידל האָט געוויינט, אײַנגעלייגט די וועלט, און די מאַמע אויף איר קוקנדיק. און שלום זיידל, וואָס האָט געהאָלפֿן כּלומרשט פּאַקעווען די זאַכן, האָט נאָר אַרומגעטאַנצט הין און צוריק, זיך אונטערגעגנבֿעט אַלע מאָל זייער קונציק און דערלאַנגט אונדז אַ שנעל, אָדער פֿון פֿאָרנט אין שפּיץ נאָז, אָדער פֿון הינטן אין עק אויער. ער האָט זיך מיט אונדז אָפּגעזעגנט איין מאָל פֿאַר אַלע מאָל און האָט נאָך געהאַט די העזה אָנצוזאָגן אונדז, מיר זאָלן זיך ניט לאָזן לאַנג בעטן און זײַן בײַ אים אָפֿטע געסט. הע! מיר האָבן זיך געגעבן דאָס וואָרט, מיר זאָלן זײַן פּנים ניט אָנקוקן. נאָר אַ מענטש פֿאַרגעסט אַלצדינג, ובפֿרט אַ שנעל. ווי אַזוי גייט מען ניט נאָך חנוכּה-געלט צו אַן אייגענעם שוואָגער? געקומען צו איידלען, גייט אונדז שלום-זיידל אַקעגן מיט אַ גאַנץ ברייטן ברוך-הבא. ס'גאָצל קומט, וואָס מאַכט איר גוטס? זייער קלוג האָט איר געטאָן, וואָס איר זײַט געקומען. איך האָב צוגעגרייט פֿאַר אײַערט וועגן חנוכּה-געלט. און שלום זיידל נעמט אַרויס דאָס בײַטעלע און ציילט אונדז אויס צו עטלעכע נײַיִנקע גלאַנצנדיקע זילבערנע מטבעות גלײַך אין האַנט אַרײַן. אָבער איידער מיר האָבן צײַט אַרומקוקן זיך און דערציילן די נײַע מטבעות, כאַפּן מיר שוין צו עטלעכע שנעלן, פֿריִער איך אין שפּיץ נאָז און מאָטל אין עק אויער, און נאָך דעם מאָטל אין שפּיץ נאָז און איך אין עק אויער. אָבער לאָז שוין זײַן גענוג צו מוטשען קינדער, בעט זיך נעבעך בײַ אים אונדזער שוועסטער איידל מיט טרערן אין די אויגן, און זי רופֿט אונדז אָפּ אָן אַ זײַט, שטופּט אונדז אָן פֿולע קעשענעס מיט לעקעך, מיט ניסלעך און מיט באָקסער און שענקט אונדז אַ חוץ חנוכּה-געלט. מיר כאַפּן די פֿיס אויף די פּלייצעס און לויפֿן אַהיים. געשריבן אין יאָר 1900. מיר האָפֿן, אַז איר האָט געהאַט פֿאַרגעניגן פֿון אונדזער לייענען שלום עליכם. We hope you enjoyed Yiddish Winkel Houston's abridged reading of Shalom Aleichem's Stories for Jewish Children, Hanukkah Money. Beverly Suffian introduced our readers, and our readers are David Suffian, Henrietta Bell, Susan Gantz, Barbara Goldstein, Julia Mazo, Michael Moore, Sarah Simon, Maurice Wolfthal, and the PowerPoint was done by Minna. And David Brenner was also one of the readers. וווּ בין איך? איך מיין, מ'האָט געענדיקט. Producer, director, Zoom master, without his technical expertise, we would not be here today, was Michael Moore. The co-director, coordinator, Yiddish Winkel Houston leader is Minna Grauer. בלײַב מיר געזונט און שטאַרק. ביז נעקסטן יאָר. Great. Yeah, I don't know about now what happened. Anything? Very well done, everybody. It was great. It was great. Yes. Thank you. I'm Dr. sorry, Price. but I unmuted myself. Did you hear me at all? We did. Yes, of course we We did. sure did. Briefly muted. I just You're correct. stopped you because you forgot to mention David Brenner. So I. We heard you, Henrietta. You unmuted, which is good. You were terrific. Thank you, everybody on YouTube, for joining Everybody in. was good. We were Thank you, all everyone. wonderful. It was great. Kudos. It was A lot of fun. beautiful. Perfect timing. Next Thank year and next year in person, if not in Jerusalem. Yes. If not, yes. שנה הבאה בסופיאן.